No, witajcie, zaś jadymy na to rancho. Teraz tu wycofać jakosik, żeby tam nie pierdolnąć, kurwa, z jakiegoś chuja. Mamy tu kierunku. Wyjeżdżamy, kurwa, pomału, a furt, bezpiecznie. Kurwa, koń musi uważać. Jadymy. Jadymy, pizdu. Dzisiaj musimy zrobić, kurwa, zamknięcie do prądu, do stromu, żeby nam nikt, kurwa, nie ukradł. Ojcze to nic nie wiadomo, a jaki kiedy złodziej, skurwysyn. No i chuj, kurwa, jadymy. O, zaśmy dzisiaj dojechali szczęśliwie. Dzisiaj po coś porobimy zaś na tym rancho. Zamknięcie do prądu, do szturmu, żeby nam nikt nie podjumał, nie zapierdolił. Trochę zaś desek nadrywamy, przygotujemy chałupkę, no pod taki remoncik. Będziemy to rozpierdalać, bo to nie jest wcale już potrzebne, kurwa mać.